Alam nanglitum aphan than pachini pon ingtung, neli Jambili Literary Foundation Diphu PS along online hirjir kehir kachepate dun abang phu-iklo, lasi nanglitum jongsi la neli hirjir kehir tang video jongsi theklong putha ladak like nangpidun aphansi choningri-iklo, nanglitum nangkerapdun aphanlo neli aphansi jakong chelong thuji. Si lam lam chong kabuche aphan nanglitum kerap kenangsot don marlitum, si peder depin pen hala Jambili Literary Foundation a-page along dam pen neli video, mate kehir neli kehir tang video, contestant nong 10 neli ke Rohan Bey pu aphanlo, Volongkom Aji pen, lasi Volongkom Aji arat apharman, East Karbi Anglong arat apharman, mate Karbi Anglong arat apharman lam lam chong kabuche thekji aphan nanglitum ka-support la like, share, comment abang kenangsot, lasi nangpidun-ik ring tiba pusi ning thelo. Si chonghong dinglo, online hirjir kachepate along nanglitum hirjume longpo pusi. Kardom jirpo jirpi atum. Pini abang arni sopik an, amatsi la arni keso akhor ketan kalulak ajoine pini abangke Jangphong arum si do, Jangphong kemen angnim tengnim ponbom, la kelak keleng ta pusi chepatene ponbom pu ya lahai ya pini abangke. Lasi lapuson arni Jangphong arum mate atibin kesang tomon kachophang pon ta isi abahak kimi athe machini badi Jangphong akemen ason arum nangklo ham pute cholongpo po. Lalo. Lapen la kaphang-ok kaluklak abang ke lake nangli thupikpo. Pipo Jangphong cholote jeneta bang ar-omdet pen ing-i tame akhele nangdudet. Lalo, don marlitum. Si pini abangke kaprek jek inglong apirthe si do don marlitum. Arni song si non abangke je jak Jangphong arum kesang. Si memento ne apor keme arni keme ahut nanglitum aphan lapunat apirthe nangli van-ikji, mane paju pon-ikji. Tomon vangji adim dumepik. Sitame lapu apirthe la inglong anatthu apirthe abangke ladaksi net abangke ekdom hi-fi le. Wi-Fi kelong ason le ilitum ajat elang ta ekdom damplot damplot lason le ya. Si lason apirthe along ta ahut pen ke jui nang don marlitum. Si neli abang pini abang lapu havar si dolo. Inglong anatthu. Langsitung lekai arong si dolo. Si Langsitung ta le-ikrok tahai ba lele tahai. Sitame non mai kelak kesang pon. Ante arni chitpayun pon ladak Jangphong arum abian si do ya. Ladak arong abang. Tokbi arong malom si dolo. Ta le dapo don marlitum. Nangthai jo pirthe. Si lapuson neli YouTube channel nanglitum nanglangdun-ik pen like, comment pen share pidun non, aphansi ning pathedun non, aphansi neli ta arong rong chidampo, kemesen kemesen lam aputhak nanglitum aphan pachini ponpo, neli ketheklong an tame nanglitum tangthedun longpo. Si pini abangke lakta langta don marlitum, si pan le video abang ton pon-ik lonang. Kadokave mesen dome thangme kardom. Lahenlo inglong longjon apirthe ler cham don marlitum. Chek ta do-ik jo. Cho-archi jongsi sele le dai lote biri long ta son son kecho ason amung la ba Jangphong arong lo, nelitum kesang Jangphong arong lo yo, kemen-iklo, angni tok plangplang lo don marlitum, Jangphong chui te vang tame, dun tame. Nelitum lake bohar. Bohar ta ekdom jo, kik chadi bohar lo lake. Pini lasi chon khen ponpo. Lahai lo don marlitum inglong longjon alir lapunat. Langsitung kedam tovar anat inglong longjon alir lang-ik thai. Pale unji ne don marlitum, sitame Langsitung pirthe anat damji ma puta matha rangrang le yo ning, uni dam-ik bomlo. Inglong atovar ke lapu-ik hang don marlitum. Anta supik. Kove arong la do-ik don marlitum. Inglong pirthe lo lake. Bomlo don marlitum, Langsitung pirthe dambomlo. Lele lele ta dambomlo dei, dambomlo, dambomlo, dambomlo.